I did some wrong, but I'm always right. Said I know how to shoot, and I know how to fight. If I tell you once, I'll tell you twice. I'm real discreet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera, salam damai untuk kita semua para penonton yang saya hormati, para subscriber yang saya banggakan, pokoknya para bil khusus orang-orang Betawi, iya, saudara-saudara kita encang-encing nyak babe dimanapun Anda berada. Kali ini saya bersama dengan ini adalah si Putra, ya. Ini si Putra, ya. Dalam episode ini saya bersama si Putra akan mereaction. Mereaction apa? Apa? Bang Pitung. Bang Pitung. Oh. Sebagaimana kita tahu bersama, bahkan bukan hanya di Indonesia, di mancanegara, salah satu pahlawan bagi bangsa Indonesia, salah satu rampok bandit bagi orang Belanda. Tuh. Jadi kenapa saya mereaction ini? Karena kisahnya Bang Pitung ini wajib dan patut dilestarikan, tuh, diwariskan untuk para generasi khususnya anak-anak muda bangsa Indonesia. Agar apa? Nah, sebagaimana jiwanya Bang Pitung yang gemar menolong, jiwa sosialnya tinggi, dan juga beliau itu adalah pahlawan. Oh, bil khusus buat orang-orang Betawi. Nah, jadi kali ini si Waring Official akan mereaction film si Pitung dengan judul Banteng Betawi. Nah, film yang fenomenal, bombastis tuh. Mudah-mudahan ada nih, apa namanya tuh kalau zaman sekarang film Pitung yang baru apa namanya? Tahu nggak? Nah, belum tahu saya. Film Pitung yang baru. Oh, pokoknya film Pitung dibaruin gitu. Film Pitung modern gitu. Mudah-mudahan ada nanti. Oh, iya, nah, iya. Ini kita akan mereaction nih. Mudah-mudahan nah, ini reaction ini bukan hanya menghibur, bermanfaat juga pastinya, dan juga mengedukasi buat penonton setia apa namanya si Waring Official. Ya, simak ya. Oh iya, kenapa sih kemarin kan happy story gitu, kok jadi si Waring Official? Ya karena ini request dari teman-teman bil khusus yang ada di wilayah sini gitu. Makanya ya kita rubah saja lah biar kita bawa nama daerah gitu, si Waring Official. Bukan main mantap. Oke, tidak usah menunggu lama-lama, kita saksikan film Bang Pitung ya. Ya, mohon izinnya juga buat apa namanya perusahaan yang sudah apa namanya membuat film Bang Pitung ini, dan juga kepada ahli warisnya Bang Pitung, saya mohon maaf, saya hanya mereaksi. Mudah-mudahan ini menjadi apa namanya pembelajaran, ada manfaatnya buat generasi muda ke depannya gitu, agar selalu mengingat perjuangan Bang Pitung. Oke, kita simak saja. Coba diinin Putra. Nah, ini Demang nih. Abang kemari ya. Ngapain tuh Demang? Ame bapak mulu. Waduh. Buat nikahin gue. Hah? Demang zaman dulu emang kawin mulu. Abang sayang gak sama Ije. Terlalu. Besok pagi abang kembali ya. Bangsat. Bangun. Molor aja lo. Oh, Tuan Demang. Tidak ada mana? Beres Tuan Demang. Gua mau tahu aja urusan orang. bagian yang muda. Lu kagak nginep di sini. Apa sekarang bagian yang tua? Oh. Nah, anterin deh gua dulu pulang. Ah. Eh, lu jaga di sini ya. Gua mau anterin Tuan Demang dulu pulang. Ya. Eh, Tuan. Ternyata diperkosa sama si Demang. Demang buluk. Aduh, mau bunuh diri. Gantung diri, Bang. Sebab di akhirat kita bertemu. Ini Bang Pitung. Bangsa-bangsa kecil. Tukang bawa lari bini orang. Ya, antem aja udah, Bang. Bangsat emang tuh. Apa masih mau hidup? Turun rampok, gua belah kepala lu. Buset. Baik, gua turun sekarang. Emang kelapa dibelah. Modar. Centeng-centeng. Ya Allah, Aisyah. Aisyah, bangun saya. Abang datang saya. Ya Allah. Kalau Aisyah rela meninggalkan abang, abang merelakan kepergian Musa. Allahu Akbar. Terlaluan emang Demang. Matiin aja Bang Pitung ntar kalau ketemu. Ini Bang Ben ini. Babe, babak kita ini, babe. Bang Benyamin. Iya. Benyamin Sueb. Ya, Po Aisyah. Gara-gara si Demang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisyah. Bang Benz. Lebih baik jangan pulang aja. Ayah nggak mau jangan terlibat dalam urusan ini. Habis, lu mau kemana emangnya? Ayah mau lagi utang. Ambil itu Demang. Ambil itu company. Kalau ayah nggak ada umur, ayah minta tolong. Rawatin kuburannya Aisyah. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. No, sebelah sono rumahnya, sebelah kulon. Ini si Demang bangsat ini. Jangan banyak tanya-tanya sama tuh pengantin perempuan. Begitu ente sampai, ente nikahin deh Ale sama dia. Pengantin perempuannya janda atau perawan? Mau dikata perawan. Udah mati. Jande, Bunuh diri gara-gara lu, kunyuk. dia perawan. Emang jodoh kagak kemana? Siapa sih pengantin perempuannya? Masa tuan pemulung kagak tahu? Aisyah, anak Haji Naipin almarhum. Astagfirullah. Itu kan bininya si Pitung. Mana bisa begitu Tuan Demang? Apa salahnya, Ji? Kalau ente mau, ente kasih surat cerai. Terus ente kawinin aneh sama dia. Gila aja lu Demang, lah itu masih bini orang. Kampret emang si Demang nih. Kalau gua ada di situ, jotos. Sado, sado. Kalau zaman sekarang namanya Delman. Konyol banget lu centeng. Ayo cepetan. Gua waktu aja lu. Nah, modar lo. Setan-setan neraka. Iya bang, habisin aja udah tuh. Lu teman. Mata keranjang. Buaya perempuan. Iya. Tukang perkosa bini orang. Bener. Lu mesti tanggung jawab. Ngodarin aja bang. Buset, gua jadi gemes main Demang nih. Rampok. Lada. Ini kali lu mampus ya. Sekarang lu kena bantunya ya. Ayo, ayo. Oh, pakai trisula. Itu WD Mukhtar itu. Mau kabur Demang. Ah, lo. Ah, mau modar lo. Ah. Tuh. Modar lo. Asain lo. Nah, ini habisin dah Bang Pitung. Manusia keparat. Mau lari kemana sekarang lo ya? Tinggal lo yang belum mampus, Demang. Sekarang lu mati. Batas. Mempan Bang Pitung. Tembak berapa kali tuh? Emang serbos lo. Sekarang saatnya lo mati di tangan gue. Nathan. Kokang terus. Modar lu dikit lagi. Iblis. Lu bukan manusia ya. Nggak ada apa-apanya. Oh, terbang Bang Pitung. Oh, modar loh. Oh, ketok palanya. Wah, loh. Oh, akibat loh, jahat loh. Ini orang diperkosa. Bener-bener loh. Demang ninggal fotonya doang. Hot perdoman sih. Haine, haine. Punya nasib jelek sekali ya. Iya. Tapi kumpul pasti balas, gue punya sakit hati. Sakit hati gimana? Anak buah lu kurang ajar. Bini orang diperkosa. Mesti digantung. Lo yang gue bedil. Ah, Orang kampung, siapa yang dapat menangkap si Pitung hidup atau mati, bakal dia akan jadi demang. Nah, tuh, ludahin aja kaki. Orang-orang kampung, kumpul, ayo. Tuh, kita kalau ngeliat nonton film Pitung kayak aduh indah banget tuh. Rumah-rumah zaman dulu tuh kan Betawi kan. Hei, semua orang-orang, juara-juara, anak kecil orang tua, boleh tangkap atau bunuh si Pitung. Kompeni bakal kasih persen besar. Kumpul, ayo kumpul orang-orang. Kompeni-kompeni apa lo? Pengkhianat. Mau diselepet. Selepetin aja, Tong. Kagak ada arahnya, Pre. Gua ngeri. Nah. Wah, modar lo. Siapa yang berani kompeni? Oh, Buset, kalau pernah gue tangkap gue cincang. Ayo kita lapor. kira daging. Van Heine. Hot pendongkrak. Juragan Somad sudah datang. Tunggu dia masuk. Baik, Tuan Scout. Nah, ini nih si Somad nih yang nyolong jimat nih. Tapi Tuan Besar, Pada gregetan gua nontonnya jadi puyeng pala gua. Oh. Apa kue nama Somad? Betul, Tuan Besar. Apa kue tahu betul bagaimana cara tangkap si Pitung? Ya, tapi banyak yang harus dibicarakan. Duduk. Terima kasih. Ujung-ujungnya duit lo, pengkhianat. Apa betul kue saudara dari Haji Naipin? Saya saudara seperburuan, Tuan. Satu guru main silat dulu sama Haji Naipin. No. Coba berbicara. Nanti company kasih persen besar. Menurut Mat, Somad. si Pitung hari apesnya habis lohor sampai maghrib. Dan kalau bisa, Tuan Besar mesti curi jimatnya dulu. Besok siang. Dan Tuan Besar mesti cari telor dari emas buat tembak si Pitung. Pelor emas. Telur emas. Betul, Tuan Besar. And orang bilang dia bisa hilang. Apa betul? Ya, menurut yang saya tahu, kadang-kadang saja dia bisa menghilang. Kalau pikirannya lagi susah, nggak bisa menghilang. Oh, so. Asal Tuan Besar bisa curi itu jimatnya, pasti dia kagak bisa ngilang. Dan pelor emas, pasti dia mati kalau kena tembak. Baik, Somad. Saya pikir-pikir. Kalau ini berhasil, gue kaya. And kalau tidak, gue tahu sendiri ya. Ah. Nah, kalau begitu, saya permisi dulu. Mudah-mudahan Tuan Besar dapat tangkap. Somad, Somad. Tapi Tuan Besar, Nyanat. Jacob. Ambil itu rampok dari sel 3 kemari. Ya, Tuan Besar. Ambil siapa dia ini? Ini Scott. Serem amat. Ini orangnya, Tuan Besar. Jalan lu. Jalan lu. Tuan Besar. Gue rampok besar ya. Saya mesti hukum berat. Ampun, Tuan Besar. Saya tobat, Tuan Besar. Tobat. Saya tidak mau rampok lagi. Bagus. Sekarang gue boleh pulang. And gue boleh ketemu sama gue punya istri. And gue punya anak. Terima kasih, Tuan Besar. Tuan baik hati. Bareng gue kenal sama itu si Pitung, itu rampok. Kenal Tuan. Saya tahu betul. Dia itu memang rampok. Betul? No. Gue mesti cari dia. Gue mesti curi dia punya jimat. Saya tidak berani Tuan. Itu sama aja mencabut kumis macan. Oh, gue tidak Cabut berani. kumis macan. Jakob, kasih kembali masuk dalam sel. Aduh. Ampun Tuan. Saya mau dah. Baik, tetapi gue jangan coba-coba nipu sama company ya. Kalau gue berhasil, saya angkat gue jadi mandor dan banyak uang. Baik Tuan Besar. Saya coba-coba. Bagus. Hah? Kasih dia baju bagus, makan enak, and sedikit uang. Good man. Tuh jimatnya. Assalamualaikum Bang Pitung. Waalaikumsalam. Bang Bro, kapan pulang nih? Udah 4 hari, ini mau terus kulon. Bagaimana Bang Pitung? Baik? Baik, alhamdulillah. Iya deh, hati-hati ya. Ini salam gua sama Mandor dingin. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Waduh, diambil. Dikepung Bang Pitung. Aduh, mana katanya? Huh? Dat is Pitung, schoon. Ja, kom, op, vooruit. Pitung. Waduh. Menyerah. Tegas gue menyerah. Hah. Hei, Hena. Selama masih ada napas gue pantang menyerah. Hebatnya Bang Pitung. Company cuma peras orang-orang kampung. Hena, lu punya orang-orang. Mandor-mandor kurang, bro. Jangan rampok. Gue yang disalahin. Lu Demang, yang menghancurkan hidup gue, yang memperkosa bini gue, yang membunuh Haji Naipin sekeluarga. Udah sepantasnya kalau gue bunuh dia. Apa gue salah? Bangsat! Iya, itu dia tuh. Nancep. Aduh. Rampok. Nyolong apa Pitung dibilang rampok. Inilah detik-detik Bang Pitung wafat. Sudah terkepung Bang Pitung. Kena tembak. Sudah cukup dulu, sampai sini aja. Nah, pemirsa dimanapun Anda berada, itulah perjuangan seorang tokoh, seorang pahlawan, yaitu Bang Pitung. Ini film, namun saya pribadi merasakan seperti berada di situasi film itu. Luar biasa perjuangan Bang Pitung. Mudah-mudahan akan tumbuh, tumbuh dan tumbuh Bang Pitung, Bang Pitung masa kini, Bang Pitung, Bang Pitung zaman now, yaitu orang yang selalu berbuat baik untuk lingkungannya, untuk wilayahnya, untuk negaranya. Dan khususnya nih buat generasi muda. Ngantuk. Ngantuk, Bang. Khususnya buat generasi muda. Terus belajar, belajar dan belajar. Dan berbakti kepada kedua orang tua, kepada guru. Berguna buat agama dan bangsa Indonesia. Amin. Oke pemirsa, mungkin reaction kali ini cukup sekian. Karena memang betul-betul perjuangan Bang Pitung ini sangat luar biasa. Dan mudah-mudahan almarhum Bang Pitung diberikan tempat yang sebaik-baiknya tempat, yaitu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya saya si Wareng mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya bila mana kurang bagus dalam mereaction film ini. Dan mudah-mudahan teman-teman suka, dan mudah-mudahan jangan lupa itu tanda merahnya dipencet, di like, di sobrek. Mudah-mudahan kita semua selalu sehat walafiat. Angop mulu. Ngantuk. Oke, semua sampai bertemu kembali dengan video kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.